päevakord. Tere päevast, head kuulajad, kellele laupäeva hommikelele mingi teine päeva, ka igatahes on uus päevakorra osa eetrisse kohe-kohe jõudmas ja stuudios on täna kõik kolmekesi koos. Grete Lehepuu Urmas Jaagant Eesti Ekspressist ja Hindrek Riikoja Maalehest. Tänases saates päevakorrast järgmised teemad, autokoolid ja teooriaeksami ümber nädala jooksul kujunenud jant ja mis sellest siis nüüd lõpuks saab. Muidugi räägime eelarvest, riigi eelarvestrateegiast, mis seal sees kõik leida on ja mida me ei ole veel leidnud ja mida me tahaks näha seal. Ja mida sellest kõigest siis kokku arvata selle jutu taustal, mida poliitikud meile enne selle eelarve valmimist rääkinud on. Palju häid mõtteid tuleb poliitikutelt ja võib-olla ametnikelt ka eelarve tegemise kõrvalt. Näiteks on tekinud idee teha salajaseks või õigemini siis nagu ära peita info, kes mingid eelnõusid teeb, täpsemalt siis kui ministeeriumite tasemel räägime. Kultuuritöötajad on palkade pärast mures, lähevad kärpesse nii kultuurivaldkond kui ka paljud teised, aga tänavatel on käinud nemad. Räägime sellest ja mõtleme, kas see kuidagi suhestub ka teatripileti hindadega. Ja poliitikutelt veel häid ideid, nutitelefonid võiks koolis olla piiratud, leiab terviseminister. Haridusminister päris nii ei arva, aga päris kindlasti arvab nii ports lapsevanemaid ja muid haridusega seotud inimesi, kes selle teemalise ettepaneku valitsusele tegid. See nädal on meil kostitanud päris mitme sellise kodaniku algatuse või avaliku kirjaga. Ja kui autokoolid avaliku kirja eetrisse paiskasid või siis, ütleme siis ajakirjandus aitas nende kriitikal eetrisse jõuda, siis see nagu päris ootamatu probleemipüstitus. Ma ütleks ka ootamatu mingi sihtgrupp, kes nagu võitleb oma mingisuguse arvamuse ja õiguse eest. Aga juhtus siis jah nii, et uued teooria eksami küsimused tegi Transportiamet ja õpilased ei olnud nendeks vist valmis. Kui muidu ma siin otsisin välja statistikat selle kohta, et kui hästi valvasti meil inimesed teoriaeksamid teevad ja täitsa nagu sortimat, harvastades kõiki kategooriaid, ma ei tea siis väikestest mopeedidest suurte rekkadeni välja, siis teoriaeksami läbimisprotsent on selline 70 juures. Siin kõigub natukene maakonnit erinevalt ja ilmselt ka siin kategooriate kandis, aga nüüd siis sai läbi, oli see kuidas 10% umbes. Ja? Nii et noh, kukkumine on päris ränk ja aru saadavalt mingit süsteemset viga see näitab. Autokoolide argument siis seal on näed, et need uued siis eksami küsimused, tegijad on olnud ebapädevad, teinud segased küsimused ja nüüd see Transportiamet on olnud saamatu kontrollimaks siis seda, mis kaupa nad vastu võtsid. Transportiameti reaktsioon läks mõni päev mööda ja korraldasid need ametliku pressikonverentsi ja seal siis ameti juht selgitas, et siin võib-olla tuleb all hoovustanud aludega seda, et on sellist kaks autokoolide liitu, kes pisut oma vahel nagu kraaklevad ja eelmised küsimused, millega siis nüüd viimaste aastate eksaminandid on pidanud rinda pistma, need on tehtud siis selle pundi poolt, kelle küsimusi nüüd siis, kes hangeti võitnud viimane kord. Ja probleem on siis ka selles, et autokooli teoriaeksamiks valmistudes sul on võimalik siis osta mingisugune pakett, on ju netis käia harjutamas neid küsimusi ja on siis üks teatav pakkuja, kes on teinud ka need eksamiküsimused, ehk siis ma saab pakkuda oma õpilastele seda või ütleme siis pakkuda seda reklaam, et tule osta minult seda paketti, saada harjutada täpselt samu asju, mis on eksamil ja nüüd enam ei saa. Ja natuke ma arvan, et tõde on ilmselt võib-olla siin kahe mäe vahel kuskil voolamas, et kindlasti saab ette heita Transportiametile, et eksamiga, et see üleminek ei olnud nagu sujuv, teistpidi ma täitsa usun, et siin on mõned ärihuvist tulevad murekohad üleval. Sa ütlesid väga tabavalt, et Transportiamet ei saanud hakkama, ei see nende uute eksami küsimuste
kasutuselevõtuga, nende kontrollimisega ja ka kogu selle järgnevat skandaaliga ja tegelikult täpselt nii see ongi ja see reedene pressikonverents, mis anti seal nagu Transpordiameti peadirektori käitumine just nimelt sellest rääkiski, et ametis ei ole absoluutselt hallatud seda valdkonda, ei ole süvenetud. Lubati, seda küll peadirektor ei öelnud. Ei, no, tema jutust ei aru, aga küll ütles ta seda, et noh, me edaspidi peame ikkagi tegelema sellega ka, et me siis kontrollime ka seda saadavat teenust, mida me hankekorras sisse ostame ja seda ütles ta nagu väga selgelt, aga see, kuidas peadirektori lükkas kogu selle teravikud nii-öelda autokoolide erinevate ühenduste omavahetlistele pingetele ja kõigele sellele, mis kõik võib olla tõsi. Ma ei tea, kas see on tõsi, aga see kõik võib olla tõsi. Aga see ei puuduta praegust probleemi. Praegune probleem on see, et ilmselgelt võttis Transpordiamet kasutusele ebakvaliteetsed küsimused, sest et mitte kuidagi muud moodi ei ole võimalik seda 6-7-kordset tulemuste langust ühest hetkest põhjendada. See on nii siililegi selge, et probleem on nendes küsimustes, sellepärast, et ei ole võimalik, et või teine probleem on see, et eelnevad küsimused olid see täiesti ebakvaliteetsed ja lasid läbi, noh, rahvakeele öeldes täielikult saapad, eks ole. Et siis on järgelikult ikkagi Transpordiameti suur probleem sees. Aga see pressikonverents oli küll klassikaline näide sellest, kuidas iga hinnaga püüti vältida tegelikust probleemist rääkimist ja selle asemel hakati tümitama, kuidas on süüdi küll autokoolid, küll nende erinevad liidud, kuidas on seal konkurentsivaidlus ja mis, et ühesõga kõik teised on süüdi ja minu lemmik oli ikkagi see hetk, et see on küll hea, et me sellest kaasuses saame õppida, et me ikkagi edaspidi peame kontrollima ka seda, mida me sisse oleme ostnud selle kvaliteeti. Ja siin on nüüd mitu asja. Üks asi, ma pean tõesti vist nõustuma Indrek sinuga, et see asi on olnud halvasti, jah, palun, halvasti tehtud. Ma panen suure risti seina peale. Et tõesti, kui vaadata ka seda läbi nädala veerenud seda sündmustikku, siis noh, Transpordiameti alguses hakkas pihti üldse sellest, et mis probleeme, mingit probleemi pole, kõik on nagu õige ja hästi. Kuni lõpuks neile see kuidagi noh, ilmselt siis saades aru, et see ei vaibu, siis reageeriti kõigepealt sellega, et vist jäeti paariks päevaks pandi seisma teooriaeksamite vastuvõtmine ja siis nüüd on siis see, et vist korjatakse need küsimused nagu ära, aga ühesõnaga selle asja paisumine on jätnud jah natukene sellise mulje, et ei ole nagu ära hallatud. Et ma läheks need asjadega selles mõttes nagu laiemaks, et oda, enne kui sa lõiemaks lähed, ma veel lisan selle, et mille eest tuleb tunnustada ametit, ühesküljest tunnustada, aga millega amet näitab seda, et nad saavad ära väga hästi aru, et nad on eksinud, et kõik, kes nüüd tegid vahepeal neid eksameid uute küsimustike järgi ja läbi ei saanud, nemad saavad ilma riigilõivu maksmata teha eksamid uuesti. Jaa, nüüd see, mis puudutab seda protsenti, et minul tekib siuke mõte, et noh, olles ka kunagi ammu teinud seda eksamit, siis no, ütleme niimoodi, et teatava osa õppeprotsessist moodustab küsimuste päheõppimine, eks ole, et see enam vähem tead, millised, mis küsimus on ja mis liiki vastus seal nagu oodatakse, et selles mõttes ma arvan, et kui tulevad uued küsimused, mis on võib-olla natuke teistmoodi sõnastatud ja niimoodi, siis ma eeldan, et tõesti mingisugune protsent läbikukkumisi nagu kasvab. Kas see nii suur peaks olema? Ma tõesti ei oska hinnata, see tundub mulle liiga suur, aga võib-olla selle süsteemi varasem viga on olnud tõesti ka see, et need on olnud nii-öelda nagu noh, pähe õpitavad selle koha pealt, et need ei ole nõudnud nagu sellise situatsiooni lahendamist, vaid et sa tead enam vähem, milline see õige vastuse valik nagu konkreetsel juhul nagu on, et mida nagu sult oodatakse, millist vastust, mitte et sa selle ülesande täpselt ära oleks lahendanud. Et see on tegelikult ju probleem ja selles mõttes mulle tundub, et need küsimusi võib-olla tuleks nagu tihedamine tegelikult vahetada, kui on eesmärk see, et inimesed lahendaksid nagu päris ülesannet ja nende teadmiste põhjal, mis nad siis asja on autokoolis omandanud. Ja aga siis sa jõuadki ju täpselt selle autokoolide probleemin, et nemad peavad oma materjalis oluliselt kuidagi tihedamine vahetama või noh, kuidagi nagu rohkem seal vaeva nägema, et ma arvan, see Transpordiameti juhi nagu kommentaar, see ei olnud ju asjakohat, on ju. Kuigi jah, võib-olla antud juhul nagu kaalub üle ka see, et amet
noh , tellija peab alati on ju vaatama , mis sa oled teinud ja eksami tegemine ei ole sugugi mitte odav lõbu , see on 50 eurot on üks kord . Ja nüüd üks veel laiem nagu küsimus , mis mul selle teemaga tekib , on see , mis võib kokku võtta niimoodi , et meie riigi kas meie riik on paks või õhuke . Et igati moodne ja moderne on asjad tellida väljast , eks ole , et riik nagu ise neid ei tee , ta teeb hankeid , tellib mingeid asju , spetsialistid , et nüüd meil oli siin olukord , kus eks ole , küsimused telliti kuskilt , visuaalid , mida siis sooviti ühtlustada , ehk siis need pildid liiklusolukordadest , mida sa seal testis lahendad , neid sooviti ühtlustada , mis tähendas , et mingi disainer joonistas need ühtlaseks ja ma saan aru , et seal olid ka probleemid , kus mulle tundub või ma sain nii aru , et mingi disainer oli võtnud noh , joonistanud , et sõidurajad eristunud , noh , pannud sinna , mida ta tänaval näeb , seda katkendjoont , kus oleks pidanud liikluse nii-öelda ülesande mõttes olema võib-olla teistsugune lahendus , et see ei läinud nagu küsimusega kokku , et ühte asja tellitakse ühest kohast , teist asja tellitakse teisest kohast ja nagu sa , Indrek , viitasid , nagu kontrolli ei olnud , ehk siis ei olnud inimest või ei saanud see inimene hakkama sellega , et vaadatakse , et kõik asjad omavahel kokku klapivad . Nüüd me võime siinkohal küsida , kas seal majas , mida kindlasti on aegade jooksul lihvitud nii hõredaks , kui see saab olla , sest et noh , raha on vaja kokku hoida , kas need inimesed on seal üldse olemas enam ? Et äkki me oleme jõudnud mingites asjades ikkagi juba nii kaugele , et meil on nii palju asju nii-öelda outsource itud , et hanke kirjutamine on muutunud nii oluliseks , kui sa sinna ei pane mingeid asju konkreetselt sisse väga punktuaalselt , siis sa saad tulemuse , mida ei ole võimalik seal majas enam kontrollida , kas see vastab tegelikult sellele , mis see ootus oli . ehk siis ma ei ütle , et see nii peaks olema , aga äkki on meil ikkagi näiteks konkreetsel kohal küsimus , kas riik peaks neid või ütleme , Transpordiamet peaks ise neid küsimusi tegema ? Teoreetiliselt võib sul olla õigus , aga antud juhtumi puhul ma siiski sellesse ei usu , et konkreetses asutuses praegusel hetkel oleks see asutus lihvitud nii õhukeseks , et seal ei ole inimesi , kes suudaksid , noh , ma ei räägi sellest , et ise koostada , aga kontrollida ja nii edasi , ja asi , mis minus sellist usku tekitab , on lihtsalt , ongi kogu see läbi selle nädala käinud see saaga ja see Transpordiameti kommentaar ja või kommentaarid ja see , kuidas noh , kuidas sisuliselt nii-öelda enda nagu eksimust ja viga ei tunnistata . No mul on hea meel , et usupõhiselt meie riiki ei juhita , ma loodan , et selgub ikkagi nagu ka see , et kas seal oli nagu vähe inimesi selle jaoks , kas see võimekus on kuidagi ära kadunud , mis ma usun , et on ju olnud kunagi olemas , et ma saan aru , see kõlab nagu mingi nõukogude aeg , kus nagu riigiasutused ise teevad mingeid asju , et tõesti , praegu me hangime kõike , meil on eraettevõtted , igal pool tegelevad tuhande ühe asjaga , alati leiad kellegi , kes on võimeline niisugust asja raha eest tegema ja siis teenust pakkuma , aga võib-olla kõiki asju ei saa välja outsource ida . Auto ja liiklus , ütleme , autokoolidel on kõige parem ülevaade sellest , kuidas nende õpilased võib-olla mõtlevad , mis nad tähele panevad , kuidas liiklusolukordi tõlgendatakse , mis on need nagu kitsaskohad , mille vastu eksitakse , et ma arvaks , et ametnikel on see teoreetiline arusaam , aga et autokoolide inimesed oskavad just nagu päris elu asju tähele panna ja päris elu nagu sinna põimi tekib paremini . No seda küll , aga vaata , sa ei saa autokoole nii-öelda teoorias usaldada eksami küsimusi koostama ka näituseks võib-olla ka sellepärast , et on oht , et nad teevad liiga lihtsad küsimused , et nende õppurid saaksid paremini läbi ja nad saaksid ennast paberi paremast valgust näidata , et seal , et noh , neid asju on , aga kogu selle juhtumi tuum on siiski see , et Transpordiamet võttis ilmselgelt kasutusele ebakvaliteetsed küsimused , nad ilmselgelt ei kontrollinud neid küsimusi piisavalt ja see on selle tänase juhtumi kõige suurem probleem . See , kas autokoolid omavahel kaklevad või ei kakle , millel on konkurentsiolukord , kuidas inimlikult läbi saadakse , see kõik on tegelikult teisejärguline . praegune probleem on see , et riigiasutus tegi ebakvaliteetset tööd ja sajad inimesed kaotasid selle pärast raha . Neile jääb see raha ju alles põhimõtteliselt no, . Nad kaotsid aega . Nüüd jääb , aga kui me mõtleme seisuga nädala alguses , kui ajakirjandus ei oleks seda ruumi edasi löönud , ega siis ei oleks Transpordiamet jõudnud lahenduseni , et te saate nüüd ilma riigilõivu maksmata uuesti seda teha . aga läheme siis
päevakorraga edasi. Järgmine punkt päevakorras on eelarve. Õnneks me seda ise ei pea koostama. Seda on teinud meile valitsus. No ikka koostad ju ise ka vähemasti oma koduste eelarvet või mitte midagi muud. Jah, aga need asjad ei ole võrreldavad erinevalt sellest, mida paljud inimesed siin kasutavad neid asju oma vahel võrreldes, aga see ei ole tegelikult pädev, aga ärme sellesse lasku, vaid räägime riigi eelarvest. Ma ei saa sulle jätta vahele torkamata, et aga tegelikult neid saab võrrelda sellepärast, et asi, mis kiputakse tihti peale ära unustama, on see, et ega põhimõtteliselt kehtivad nii selles meie enda isiklikus rahakotis või pereeelarves ja riigieelarves selles mõttes täpselt samasugused reeglid, et raha on täpselt nii palju, kui seda sisse tuleb ja kui sa tahad kulutada rohkem, kui sulle sisse tuleb, siis sa pead võtma laenu. Et selles mõttes see talupaja loogika on ka seal ikkagi olemas. No jääme siis selle juurde, tõesti riik laenu peab võtma sellepärast, et kulud on endiselt suuremad kui tulud. Järgmise aasta eelarve maht ka samamoodi kasvab, me jõuame kuludega 19,1 miljardi euroni ja võrreldes siis käesoleva aasta eelarvega on see siis peaaegu 4% kõrgem. No nüüd paljud on siit järeldanud seda, et meil on nüüd eelarve kasvab rohkem kui majandus, ehk siis just kui kulud paisuvad kiiremini. No see päris nii ei ole, et kui vaadata tabeleid, siis majanduskasvu ennustatakse, rõhutan, siiski olevat nominaalis suurem kui see eelarve kasv, aga eks ta natuke küsimusi tekitab, et räägiti kõvasti kärbetest ja nüüd ikkagi eelarve kasvab, et kui räägitakse kokkuhoiust, siis nagu selline, noh, sinu loogikas nüüd selle pereeelarve puhul peaks siis tähendama, et eelarve vähemalt ei kasva, võibolla isegi lausa nagu kahaneb, aga me oleme olukorras, kus eelarve endiselt kasvab. No siin on põhjendusiga öeldud, eelkõige siis sotsiaalkulud, pensionid, mis on meil indekseeritud ja need siis annavad väga tumise panuse sellesse, et eelarve maht suuremaks kasvab, aga no peamised küsimused, mis inimesi ikkagi selle eelarve puhul huvitavad, kuna poliitikud on need suureks rääkinud, on siis see, et mida kärbitakse, kust kärbitakse, kui palju kärbitakse, mida siis tähendavad ikkagi need maksutõusud, see julgeoleku maks ja siis muidugi kuhu see kokku kogutav raha siis riigis kulub. Et me teame, võime neid niimoodi otsas siis nagu vaadata, et mis me selle kärpe puhul näeme. Me näeme, et valitsus, ministrid, poliitikud lubasid tegevuskulude kärbet ministeriumites. No, paperil oli see pandud niimoodi, et siis järgmisel aastal 5%, siis 3%, siis 2% ja kokku noh, 10, kuigi ta tegelikult ei ole 10, aga ütleme siis niimoodi, et 10% kokkuhoidu. Ja näeme siis, et järgmise aasta pealt plaanitakse siis selliselt kärpida 132 miljonit eurot. Osale tundub, et nagu vähe. Ma ei tea, kas see on vähe. Et maksude osas, mida meil juurde tuleb, noh, seda on kindlasti rohkem. Aga ka see ei jagune võrdselt selles mõttes iga aasta peale. Et see kärbega läheb edasi järgmistesse aastatesse ja nendel järgmistel aastatel siis eelarvestrateegiast on näha peaks see kärbe siis summa mõttes olema nagu suurem. Ja ma ei ole kui nüüd kokku löönud seda plus seda liitmistehingut tehet, et ikkagi peaks siis tulema enam vähem sinna suunda, kuhu on siis lubatud see kärbe. 1,4 miljardit nelja aastaga. Ja, kas ei olnud? Mm-hmm. Ma ei kontrollinud, mm-hmm. aga ta vist sinna kuhugi nagu umbes on. Et no näis, aga ei ole nagu väga suurt rahulolu märganud selle eelarvega, kuigi mulle tundub, et kui ma tõesti ma ei ole jõudnud seda veel 100% läbi lugedes, see on tõesti seletuskirja väga mahukas, aga enda jaoks huvitavamad kohad, mida ma juba teadsin, et ma tahan vaadata, näitavad mulle, et suures plaanis ikkagi, kui kõik läheb nii, nagu nii-öelda rahandusministeerium seal prognoosib, siis nagu liigume parema seisupoole selle eelarvega, mis nagu põhimõtteliselt on ju see, mida lubati. Ma kiirelt lõin praegu kokku need kärped, mis siin on ministeriumite põhjaselt välja toodud siis 939 miljonit see on kokku, et ei saa päris seda. Ja sul ei ole lootust sealt saada neid õige numbreid lihtsalt see liitmisega, sest et seal on nii palju erinevad neid tabeleid ja ridu, et väga lihtne on seal eksida ja sellepärast ma nendesse numbritesse võib-olla praegu nii väga ei lähekski, meil on selleks paremaid spetsialiste, aga me võib-olla saame rääkida sellisest
üldisest pildist , kui palju see vastab nagu sellele ootusele , mida , mida meil , meie kuulajatel ja üldse avalikkusel on olnud selle eelarve osas ? Noh , vaata nende ootustega on ka , on kahte moodi , et keskmine inimene ootab , et riik kärbiks ja et seda oleks kuidagi ka näha , et riik kärbiks . ja sellega jõuab alati tulemuseni , et riik justkui nagu kärbib , lihtne inimene seda oma elus tavaliselt kuidagi ei näe . no võib näiteks tajuda selle kaudu , et kui ta läheb uut dokumenti taotlema , järjekord on pikem , näiteks . noh jah , mingid sellised aga seda ta asjad. Muidugi ei võta kärpena , vaid seda ta võtab kui tüütu asjana , kuidas riik jälle talle käru keerab . aga noh , mina panen selles mõttes peale nagu selle vana plaadi , et kärpimine kärpimiseks , aga kas see , kui palju riigieelarve teeb selle käigus midagi selle jaoks , et edaspidi võiks minna nii-öelda okay, räägimegi kärped ära ja siis lähme sinu vanade plaatide juurde . tervikuna paremaks , et noh , lase ma lõpetan ära , nüüd sega niimoodi vahele . mis sa turtsud siin niimoodi , et ma panen peale vana plaadi , aga ega tegelikult ma ei pane . tegelikult ma ei pane . kumb siis on no. ? Rahu , kannata no. , rahu , Grete , rahu , Grete . räägi midagi uut mulle , Indrek . et kui me vaatame kogu seda kärpe poolt , siis see , mis puudutab nii-öelda just oma tegevuskulude kärpimiseks , et sealt see kokkuvõttes võib isegi täitsa kujuneda nende numbriks ja see võib mingil kombel avaldada , sest kõige eeldusetukohased peaksid olema riigiasutused nii-öelda nendest vormilised kärped peaks varasematel aastatel ära tehtud olema , ehk ma ei tea , tühjad täitmata ametikohad ja mis kõik veel , eks ole , kus sai hoida kokku paberi peal , aga mitte nagu päriselus . kas avaldab mingisugust mõju ? Mina ei tea . ma ei suuda leida siirat. Nagu liiga , ma ei suuda liiga palju nagu sisu leida kõigis nendes numbrites . minule paistab silma niimoodi , et mõnel asutusel on lastud nagu kuidagi lihtsamalt läbi saada . et ma saan aru , siin on noh , ma ei tea , Siseministeeriumi puhul või muudel , et siin on see lõputuse Läänemetsa argumendi kasutamine , et aga see on ju julgeolek , on ju , et seda me ei saa kärpida . aga ometi Sotsiaalministeerium on suutnud leida , on ju , leida need kärpekohad . ometi Kultuuriministeerium on suutnud leida , on ju , ja kusjuures need on nagu need kõige nagu niisugused valusamad kohad , võetakse ära mingi lastetoetus , võetakse siis siin , ma ei tea , hakkame rääkima , on ju , näitlejate palgast siin varsti , et mingid sellised väga nagu praktilised asjad , mida me näeme , mille kohta tehakse häält , on ju , aga ometi , et need on nagu poliitikule väga valusad asjad sisse võtta , aga nagu seal ministeeriumites , et need poliitikud on selleks valmis . jah , no sellega on jälle see asi , et mina nagu seda ootakski , ega mulle ei pea meeldima see prioriteetide seadmine , mida valitsus seab , aga oluline oleks , et ta neil seda teeks , et selles mõttes ma olen nõus nende kõigega , kes ütlevad , et selline ühetaoline kärbe igalt poolt ei ole nagu kõige mõistlikum , sest see näitab , et noh , otsustavust ei ole . et ma olen sellega nõus , mulle ei pea meeldima see valik , et mida prioritiseeritakse , mida säästetakse kärbetest ja kust võetakse rohkem , aga poliitikutel peab see olema , sellepärast et nad viivad ellu enda valijate tahet ja noh , okei , nad peaksid vaatama sealjuures ka riiki tervikuna , eks ole , aga ikkagi poliitikute ülesanne on prioriteete seada ja seda ma ootaks ja noh , selles mõttes ta sealt ka natuke nagu paistab . et mis on siis oluline , seda kõike on ka mitu korda kommunikeeritud , riigikaitse mõistagi oluline , siseturvalisus oluline ja vist haridus jäi ka sinna alla ja sotsiaalkulud jäid puutumata , kuigi endiselt me siin eelmine saade rääkisime nendest nii-öelda vajaduspõhistest toetustest ja nüüd ikkagi kostab ka seda , et millest Ekspress on mitu korda kirjutanud , et kas seda indekseerimistega teatud sotsiaalkulude , sotsiaaltoetuste puhul peaks nagu jätkama , et seda ikkagi kumab läbi , et noh , eks näis , kas selleni jõutakse , ma arvan , et noh , seekord seda ei olnud , pigem arvan , et seda ka nagu väga ei tule , aga mõned on jällegi viidanud , et ilma selleta ka sinna noh , kuhugi tõsisema nii-öelda kokkuhoiu poole ka ei jõuta , mulle pigem tundub , et paraku see nii ka on , et kui ma olen siin varasemates saadetes öelnud , et mingit suuremat kärpimist ei tule , siis noh , tuleb tunnistada , et midagi siiski tehakse , vähemalt numbrites , aga tõesti , see ei ole nüüd selline asi , kus me näeksime , et näiteks , et on mingi konkreetne
ma ei tea, toetus või teenus, mida riik otsustab, et me enam ei tee, sest et me ühiskonnana paraku ei suutnud kokku leppida mitte milleski, et meil näiteks seda või teist ei ole vaja ja et me seda või teist ei tee. Võibolla ei heidaks ka kogu selle teema juures liiga palju ette seda, et kui võtta noh, näiteks ütleme järgmine aasta, et kui palju me nüüd siit näeme, et riik kulutab vähem või hoopis võtab on ju kohustuse juurde. Jällegi sealt haridusvaldkonnast on näite, et ehitatakse, riik otsustas ka mõned riigigümnaasiumid ehitada, mis on ju investeering, mis on ju kulu, et kui me ei just kui ei lähe kokku selle kärpe jutuga, aga tegelikult selleks, et mõnikord on vaja investeerida selleks, et tulevikus kokku hoida. Ehk siis, kui me ehitame tõesti uued tõhusamad koolimajad, siis me ei küta õhku on nendes vanades nõukaaegsetes koolimajades. Ja ma arvan, mingites teistes valdkondades kindlasti on samamoodi, et mingi arengu hüppe jaoks tuleb teha investeering ja ei saagi nuineljaks noh, näidata neid protsente. Et kui sa Greta küsisid nagu konkreetsed näiteid või mingi konkreetsed valdkondi, siis noh, see, mis puudutab elu maal, see teeb mind, noh, võibolla töökohast tulenevalt ikkagi murelikuks küll, et kui me räägime taaskord sellest, et me kärbime, et meil kärbitakse ühistranspordi dotatsioone, teades, et nagu nii on suures osas Eestis on liinivõrgud on jäänud hõredaks ja liinigraafikud on sellised, nagu nad on, et elamist suurematest linnadest väljapool, seda tehakse kärbete käigus nagu veel raskemaks, aga kas see on see, kuhu me nagu riigine pürgima peaksime ja ikkagi me jõuame nagu selleni, et lõpeks siiski iga valitsus peaks tegema sellise eelarve, et elu läheb paremaks, läheks sellest paremaks, aga seda see eelarve kindlasti ei tee. Ja ta ei teegi ja ta ei saagi teha sellepärast, et meie elu ongi läinud tükk aega paremaks, ise võibolla me ei ole seda nii palju tajunud, aga vaadates kulude poole peale, siis ta on läinud kogu aeg järjest paremaks, järjest rohkem on kulutatud igasugustele asjadele ja ütleme, mulle tundub, et me peamegi vist vahepeal tegema eelarveid, kus elu ei lähe nii palju paremaks, ta läheb natuke, sest et nagu ütlesin, kulud ikkagi kasvavad võrreldes selle aastaga, ka järgmise aasta eelarves, aga võibolla mitte nii palju, kui see ootus oleks, nii et aga juba see on piisavalt valus. Nii et selles mõttes ei maksa muidugi imestada, et me ei ole suutnud kokku leppida milleski, et me oleme kuhugi pannud liiga palju või kulutanud kuskil liiga palju raha mingitele teenustele, mida noh, võiks ka ära jätta. Aga poliitikud ei ole tegelenud viimastel nädalatel nii poliitikud kui ametikud mitte ainult riigieelarve koostamise ja oma haldusala eelarve koostamise ja võimelike kärpekohtade otsimisega, vaid kõige muuga ka, kuigi tihti peale seal on nii-öelda üheks põhjenduseks on olnud kulude kokkuhoid ja üks selliseid pealt näha võibolla nii-öelda nagu tühine teema, mis on üles kerkinud sellel nädalal on ministrite Sveti ja Lendri, vastavalt siis kliimaminister Joka Lender ja taristuminister Vladimir Svet, nende ettepanekud, et kuna seda negatiivsust on ikkagi inimeste ja ametnike elus nii palju, siis me nüüd võiksime teha sellise asja, et me ei kirjuta enam eelnõudele ja nende seletuskirjadele juurde, kes need koostanud ja kokku on kirjutanud. Ja see on pealt noh, võiks seda ju tõesti öelda, eks ole, et noh, kuidas me paneme sinna konkreetselt nime, et noh, seaduse loome, see on ikkagi ju kollektiivne looming, et kui parlamentis mõni parlamendisaadik või fraktsioon kirjutab seadusel noh, kokku mida aega, siiski ka juhtub, et noh, siis on konkreetsed autorid, aga ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Ma kõigele ei vaidleks sellele vastu, kui meil ei oleks siiski, kui me kahetsusväärselt palju ei kohtaks eelnõudes ja nende seletuskirjades, pehmetöödes praaki, pehmetöödes nagu pealiskautsust. Ja kui nii mõnigi kord, seda küll rohkem nagu poliitikute poolt vaadates, kipuvad nagu eelnõude või asjade juures paistma läbi nagu kellegi kõrvad ja tekib alati see küsimus, et kelle oma selle nüüd siis on, kelle kes siin hoia nagu sätitud on. Et selles mõttes ega neid kõrvade omanike nimesid ikka sa ei leia sealt ju. Ei, kõrvade omanike nimesid ei leia, aga sa ikkagi saad aimu, et minu arust ei tohiks Eesti Vabariigis ühe seaduseelnõu koostamine olla häbiasi, kuhu oleks piinlik ja paha oma nimi juurde panna. Jah, siin
tuleb nõustuda , tuleb nõustuda , ma olin samal teine ristike seina peale juba . Jumal , mis toimub , kallid kolleegid ? me lihtsalt neid mittenõustumise asju ei märgi üles võtta . aga ja ma lähtuksin samas nagu oma töölaua põhimõttest , et kui ma julgen asjale kirjutada alla oma nime , siis järelikult ma julgen ka selle eest vastutada või noh , et see , et või vastupidi , et see , kui ma kirjutan mingisuguse loo , ma ikkagi , kui ma tahan sinna , pean sinna panema , kui ma pean sinna panema oma nime , siis tähendab , et ma pingutan selle nimel , et see oleks hästi tehtud . loomulikult on noh , see , nagu sa kirjeldasid , on ju koosloome , aga siis kui seaduse mõttes ka vaadata , aga et ütleme , et kui nagu tekib tunne , et seal , ma ei tea , kedagi hakatakse solvama või ründama , ma ei tea , pange siis mitu nime või siis aga tihti siis, ongi mitu ja, nime . et või siis , et see , et siis need , kes seda nime kirjutavad , ma arvan , see sunnib neid noh , ka kolleegidelt rohkem , ma ei tea , nõudma asju , nii et see on nagu kvaliteedi märk ja teiseks noh , tõesti kõik , mis puudutab riigi elu korraldamist , ma ei tea , minu raha , maksuraha eest töötajaid , see peab olema nagu ametlik , kui see just ei puuduta mingeid riigisaladusi . jah , see on nagu selles mõttes oluline jah , et need asjad ei oleks nagu anonüümsed , et ma siin olen vist ennast juba selles saates ka paar korda parandanud , et ma ei ütleks , et riik midagi tegi , on ju , et tegelikult on asjadel konkreetsed tegijad ja on nagu konkreetsed vastutajad ja see mitte kusagil halvas tähenduses , vaid on inimesed , kes neid asju teevad , ja ega ju ei ole takistanud ka keegi praegu näiteks sellele eelnõule , ma ei tea , seal panna koostajaks , eks ole , see on üks koostaja , näiteks on ühe nimega , see ei tähenda , et ta on selle nagu üksi teinud või et ta on üldse seda nagu , võib-olla on tema see , kes juhtis kogu seda protsessi , eks ole , keegi , ma ei kujuta ette , et oleks üks inimene kirjutanud kokku näiteks selle just asja , mida me arutasime , riigieelarve seletuskirja 650 lehekülge , eks ole , et seal on mitu inimest , võib-olla seal on allkiri või nimi juures ainult sellelt , kes koordineeris kogu seda , nii et selles mõttes ei muuda , mis on selle asja , teeb veel eriti noh , imelikuks on see , et see idee on saadetud nii-öelda selles potis , kus on idee , kus kogutakse nagu mõtteid , kuidas vähendada bürokraatiat . vot sellest , andke andeks , ma küll aru ei saa , kuidas see peaks nagu eriti palju bürokraatiat vähendama , et vähendama seda seal... bürokraatiat ja hoidma kokku kulusid . jah , no seal me nüüd küll nagu väga palju kulusid kokku ei hoia , aga ja teine huvitav asjakene selle kogu selle luu juures on see , et kui te panite tähele , siis selle nii-öelda asja on nii-öelda enda , nimeliselt enda kraesse saanud nii-öelda kaks kõige rohelisemat ministrit meie valitsuses tähenduses , et nad on kõige värskemad ja endise kogemuseta , et paturegister on kõige lühem , et sinna saab siis lisada juurde , jah ? ma natukene noh , sellise küüniline mina vaatab seda asja niimoodi , et kuidas vanad olijad poliitikutes selle uudise peale itsitasid , et saavad oma tuleristsed kätte siin uued noored ministrid , et esimene selline asi neile kraesse , millest noh , millest tuleb selline juba kaugelt näha , et jama . aga see , aga natuke jama see tõesti on , sest et minu arvates ei ole meil tõesti tarvis nagu teha riiki ja riigi juhtimist anonüümseks , vastupidi , seda peaks võimalikult vähe vältima , ega see ei tähenda , kui see nimi on seal all , et see inimene peaks oskama kõikidele selle eelnõu puudutavatele küsimustele vastata , et ega olen ju mina ka helistanud tegelikult oma töö jooksul korduvalt nii-öelda eelnõu koostajale , kust mind on siis viisakalt suunatud küsimustega nii-öelda pressiinimese poole , et see ei ole nagu mingisugune selline häda . vot siin mina tahaks sinule väga vastu vaielda , et see jutt on jumala õige , et tihtipeale see inimene , kelle nimi sinna alla saab , et ta on kas siis nii-öelda selle vastav töörühma koordinaator või juht või tegelikult see peaks tähendama seda , et vastupidi , see inimene , sellel inimesel on kõige parem ülevaade sellest , aga kui nüüd keegi ei saanud sellest Urmase bürokraatia viitest aru , et siis oleme nüüd ausad , see , kui seal ei ole nime juures , see , kui see on, kõik on veelgi umbisikulisem , see vastupidi , toodab juurde bürokraatiat , sest et seda lihtsam on kirjutada juhuslikul ametnikul , kes midagi peab sinna kirjutama , kellel võib-olla parasjagu on kiire ja kes ei viitsi süveneda sinna juurde , vastupidi , mingisuguseid asju , mis tekitavad bürokraatiat juurde , mitte ei võta ära , et kui ikkagi kui ühel eelnõul ja selle seletuskirjal on juurest koostaja , siis see näitab ikkagi teatud vastutust .
Hea kuulaja, millal sina viimati teatris käisid ja palju sa piletest maksid? Ja kas sulle tundus, et see oli liiga kallis või õiglane hind või odav hind? Ma ei tea, millal teatris käisite viimati? Mitte liiga lähedasel ajal. Mina käisin suvel. Palju maksid pileti eest? Tead, sellel korral on aus vastata, et ma ei maksnud pileti eest, aga pilet vist oli isenesest kuskil paarikümne euro ringis. No see on pigem odavam otsa piletisegi. Ma ootan, siin suve etendused on kõigi 40-50 eurot. No on ka 100 eurot ja kröömikene rohkem. Ja kui ma siin vaatsin, ütleme, hiljutises vestluses kuulsin, kui palju maksavad Eesti kontserti uue hooaja piletihinnad, need juba on lähemal 100 eurole kui 50 eurole, ütleme niimoodi. Siis inimene, kes elab Tallinnast väljas, jättis pileti ostmates, tema jaoks tundus see ikkagi täitsa hullumeelne kulu, arvatada siia juurde ka transport on ju ja tõenäoliselt kui sa pärast tööd tuled, siis ikka einastad ka ilmselt on ju Tallinnas. Et see läheb siukseks 150 euroseks lõbureisiks, kui kahekesi tulla. Et üle mõistuse palju. Teiselt poolt jällegi teatritöötajad ütlevad, et nemad saavad ülemõistuse vähe palka ja kui vaadata neid kultuuritöötajate keskmise kultuuritöötajate miinimum palka, oli ta 1700 euro juures praegu. Ja. Ei kalla pole pisut üle 1600 euro. No nii. Siis see tundub tõesti nagu absurdne, et kui meie Eesti tippnäitlejad, kes ma ütleks väga vapralt on ja väga avalikult on rääkinud oma töötasudest, sest need summad on piinlikult väikesed, aga mitte nende süül on ju. Et selles mõttes tunnustus selle eest, et nad avalikult seda räägivad, siis midagi on nagu mäda. Ja siis saad edasi siin tublid majandusinimesed, vaadata, kui sotsiaalmeedias arutelu, siis võtavad lahti teatrite majandusvastu aruanded, arvutavad siin piletitulusid, arvutavad, kui palju riigilt teatrit toetust saavad. Ja siis jõuavad järelduseni, et äkki siis teatrit müüvad ennast liiga odavalt, et see keskmine piletind jääb siit kas sinna paari kümne euro juurde. Sõnaga, arutelu on siis selle, käib meil siis see nädal selle üle, et kuidas teatrites näitlejatele rohkem palka maksta ja mida teha siis selleks, et me selle pileti hinna tõstmisega, kui see tõesti seda teed minnakse, me ei tõrjuks siis eemale, ütleme, et ei muudaks kultuuri kätte saamatuks, on ju täitsa nagu inimesele, kellel kes ei saa nagu Eesti keskmist palka, on ju, et sellega ma olen nõus, et kultuuri saa olla nagu elitaarne asi, kõrgkultuur on ju, ma ei tea, draamateatretendus ei peaks olema nagu kätte saamatu mingi sükkene asi, aga võibolla tõesti mõelda, minu mõelest nagu arukas lahendus oleks tõesti, et äkki siis esireapiletid ongi kallimad ja tagareapiletid odavamad, et rohkem nagu differentseerida. Ports draamateatri etendusi muidugi on siiski täiesti kätte saamatud, sellepärast, et piletid on kogu aeg välja müüdud. Aga jutul sellest, kuidas kõrvutame siin, eks ole, ma ei tea, riigitoetust, pileti tulu, pileti hindu ja siis jõuame tulemuseni, et pileti hinnad võiksid olla kõrgemad, siis see on selles mõttes on see asjatundmatu jutt, et kõik ikkagi Eesti suuremad rahvuses öeldakse siis, et nii-öelda riigiteatrid, aga tegelikult ei ole nad ju keegi riigiteatrid või sihtasutused või mõni sootuks ka nii-öelda munitsipaalomandis. Seal igal pool on eesotsus tänasel hetkel ikkagi väga pädevad ka finantsjuhid ja see kalkuleerimine käib kogu aeg ja mängitakse ikkagi väga piiri peal, et leida nii-öelda see võimalik maksimum, mida saaks küsida, aga millega inimesed ikkagi veel teatris jakseksid käia ja tahaksid käia ja et see nii-öelda see kesktee otsimine on väga selge, väga, väga tõhus ja väga pidev, et ega sellest ei peakski rääkima võibolla muul puhul, kui ei oleks meie põhiseaduses kirjas, et Eesti riigi üks olulisemad eesmärke on nii-öelda tagada eesti keele ja kultuuri säilimine ja elujõulisus ja areng ja kultuuriasutused, teatrid seal hulgas on ju ühed nii-öelda olulisemad osalised selles protsessis ja sellepärast seda ei saagi klassikalise kuluministeeriumini käsitleda, ta ongi natuke teissugune asi. No jah, eks igaüks leiaks selle, kuidas on teissugune asi, aga jah, no
see probleem on selles mõttes tõesti imelik, et ma ütleks ka niipidi, et kuidas siis kultuur on inimestele kätte saadavam, kui need piletid on kogu aeg otsas. Et siin no, ma ei tea, kas keegi on juba kirjutanud algoritmi draamateatri piletite saamiseks, kuidas neid nagu kiiremini sealt kätte saada, aga võibolla annab kasutada seda, mille keegi kindlasti tegi linnateatri piletite saamise jaoks mõned võibolla aastat tagasi. Et sellest on ka olnud juttu. Ärme jääme sellesse draamateatrisse, muidugi kinnisti, meil on teatrid hulka. Jaa, meil on teatrid hulka, aga lihtsalt see, nii-öelda, ma olen seda vist ka varem öelnud, aga mingis kontekstis, aga see nii-öelda defitsiit tundub mulle natukene kunstikult tekitatud ja mulle tundub, et ka see ei tee seda nii-öelda, noh, toodet siis kättesaadavamaks, kui need piletid on kogu aeg otsas. Ja küsimus sellest, et kas nüüd teha mingi kuidagi differentseerida, no seal ma näen muidugi seda ohtu, et me ikkagi eristame neid, kes on nii-öelda jõukamad, ehk siis nemad pääsevad lähemale ja parematesse ridadesse. Ja siis neid, kellel on niimoodi, et noh, te saite ju kohale ja olite seal nagu saalis ja mis teil siis nagu soodse hinnaga ka veel, et kõik on ju hästi, et see ei tundu kuidagi moodi nagu hea, aga ma olen sellega nõus, et ma ei ole seda nagu täpselt seda muret läbi hamustanud, et kuidas saavad olla palgad väikesed, kui on kogu aeg piletid välja mõjuda. Teine variant on lihtsalt, et mitte ei ole asi ole hinnas, vaid kui nõudlus saab suurendada ka teist otsapidi. Nõudlus saab suurendada ka lihtsalt sellepärast, et oleks kohti rohkem. Aga seal me jõuame sinna, et keegi, et me ei taha enam raha või väga betooni panna. Ehk siis, et kuskil tehtaks midagi suuremat või mõni suurem saal või et sinna lihtsalt mahuks rohkem inimesi vaatama. Et minu jaoks see nii-öelda kohtade või defitsiit piletite puudus on, tundub olevat kuidagi selle probleemi osa, aga ma ei ole täpselt läbi ammustanud kuidas. Oota, ma võin sulle selles mõttes natuke seletada, et kunagi oli jah, nagu linnateater oli see, kuhu ma ei tea, pilet tuli 3 aastat ette osta piltikult öeldes, eks ole, ja siiski Ja siis oli tõnnega koos, kui said, et linnateatris on asjad muutunud, viimesel ajal on draamateatr selline näide, eks ole, mingil ajal oli No99 oli ka sarnane näide, aga ega seal draamateatris siis nii-öelda defitsiit valitseb mõne üksiku etenduse puhul, et enamus etendustel on sinna jooksad võimalik, täituvustel pole viga, mõnel parem, mõnel halvem, aga üldiselt on reeglina võimalik piletid saada. Aga probleem on selles, et teatri tegemine on suhteliselt kallis ja selle jaoks, et see teater ka nii-öelda oleks kultuuriliselt midagi väärt, pead sa tegema nii suurema kui väiksema publiku menuga tükke, eks ole, aga kulutama nendele piltikult öeldes ikka nagu ühtemoodi, kuigi sul ei ole ühe puhul mitte mingisugust lootust konkreetse etendusega plusspoole peale näiteks jõuda, et see on nagu keeruline matemaatika ja ma kordan veel kord, et Eesti teatreid on saanud juhtima ikkagi päris head ja päris pädevad inimesed ja see kaasaegne nii-öelda juhtimine ja finantsarvestus ei ole sugugi mitte kaugel nendest asutustest. Ja et kui näitlejad on oma palkadest rääkinud ja need tunduvad, ma mõtlem, et need on nagu spetsialistid ja eksperdid ja võib-olla nagu kohatult väikesed arvestades keskmist palka statistilist, siis ja mõeldes teatri nagu tehnilise toe ja tehnilise personali peale, siis need numbrid seal on veel väiksemad. Palganumbrid siis. Aga saate lõpetame nutitelefonide teemaga, nimelt Riina Sikkut, sotsiaalkaitseminister on siis vist õige öelda selle kohta, on välja pakkunud idee, et peaks keelama, noh, sisuliselt keelama koolides ära erinevad nutiseadmed. Terviseminister siiski. Vabandust. Jah, Signe Riisala on sotsiaalkaitseminister vist. Ma loodan, ma nüüd ei eksinud. Aga idee, mis on selline... Minul see idee isenesest meeldib. Mul läks üks tütar läks esimese klassi sellel aastal. Et jube sümpaatne on ühest küljest kuulda, et kui hommikul kooli lähed, siis läheb telefon vupsti kotti ja välja võetakse telefon kotist alles siis, kui sa koolist ära lähed. Kes läheb kell 12, kes läheb 5, vahet ei ole, aga ühesega kui sa oled koolis, siis sa ei telefonis ei istu. Idee on sümpaatne, ega ta päris elust nagu päris praktiliselt ei toimi,
aga siis tekib mulle küsimus, et aga miks peab esimese klassi lapsel kohe algusest peale siis olema ligipääsud küll e-koolidesse ja ma ei tea, mis interneti keskkondadesse, et ühe käega me võtame nagu need vahendid inimeste käest ära, teisest küljest me nii-öelda topime seda neile asemele, et meil on hästi palju räägitud sellest, et IT-teadlikust tuleb varakult õpetama hakata ja on lasteaedu, kus õpetatakse juba robootikat ja sellest lihtsamalt programmeerimist ja nii edasi, aga mina ise tunnen küll kogu aeg ikkagi seda, et liiga vara surutakse meil neid nutitelefone kätte, sest et ega lõpuks ei ole siis ju vahet, kui räägitakse nii-öelda nutisõltuvusest, räägitakse sellest, kui palju aega võib või nutivahendis veeta, et ega seal nüüd nii suur vahe ei ole, et mida sa seal teed, eelkõige oluline just see, et kui palju sa seal oled. See nüüd panid mingi 7 asja kokku ühte mõttesse. Ma alustaks sellest, et sellega ei saa nõustuda, et ühe käega antakse, teise käega võetakse ära või et, nagu, et on vastandlikud nõudmised lastele. Et see, et mida laps oma nutitelefonis teed? Ta istub TikTokis, kael konksus ja siit rullib mingid videosid, millest lihtsalt toidab oma seda tähelepanu vajadust. Ega ta sealt ei õpi ju enamasti midagi. Võibolla õpib No võibolla midagi õpib. Aga et kui palju, kui palju lapsi sa oled, kui palju sa oled vaadelnud lapsi, kes istuvad nüüd telefonides Grete? Ma möönan, ma olen vaadelnud. Tahaks ole vastu vaielda muidugi. Ma möönan, ma räägin nagu eelteismelistest praegu. Minu vaatlusgruppi kuuluvad eelteismelised. No siuke 5, 6, 7 klass on ju. Noorematest ma ei tea, aga see on kõige tulisem teismega. Jaa, aga mida ma öelda tahan, et see, et kui me ei võta lapselt ära võimalust IT-tarkust oskuslikuks saada, kui me keeleme tal nutitelefoni kasutada koolis, sest et, kui ta vabatahtlikult ei õpi seal näiteks, ma ei tea, tegema mingisugust faktikontrolli uudistele või eristama TikTokis nagu vene propagandat mingist päris sisust, on ju. See, mis võiks kasulik olla. Et kool on, näeb niiku nii vaeva sellega, et lapsed üldse keskenduma saada. Ja väga palju ikkagi seda noort aju on vaja kuidagi nagu maha rahustada. No see ei kehti nagu absoluutselt kõigi kohta, aga et need probleemid, meil on väga palju on ju ATH-diagnoosiga lapsi, võtume sellise nagu käitumise mingisuguse nagu häirega lapsi, et üks stimulant vähemaks võtta selleks, et aju kasutada õppimiseks. Päris asjade õppimiseks ja mingisuguse nagu fokusseeritud töö tegemiseks, ma ei näe mitte ühtegi miinust siin. Et kas see peab olema nagu seadusega, ala seadusega kehtestatud reegel, siin võib nagu vaielda, aga see suund on absoluutselt õige. Ja mina ootatud. Ma tahtsin mõelda, et meil on kaks on nagu poolt, et kas nüüd tuleb vastu lõpuks ka? Otsustage pärast, aga siin on Grete jõudis nüüd huvitava kohani, et minul on kogu aeg tundunud, et või tähendab selle, kui ma olen seda käsitust vaadanud, et mis seda on, et koolid on nagu üsna autonoomsed, et mulle tundub, et kooli, ma ei tea, põhikirjas või sellises, mis need dokumentid neil on, mille järgi kooli elu käib, üks üsna lihtne see asi nagu ära, ma ei tea, kas reguleerida, ootama, nüüd kohe jõuan selle olulise kohani. Et just on huvitav on selle nii-öelda tähelepanu juhtimise puhul see, et soovitakse nagu seaduse muutust. Ja minul on tekinud siuke tunne, et see asi ei ole suunatud mitte laste suunas ega õpetajate suunas, vaid see asi on suunatud lapsevanemate suunas. Ja me oleme näinud neid juhtumeid ja ma olen kuulnud üsna värvikaid juhtumeid sellest, kuidas koolid peavad ajama asju advokaatidega, selleks, et kus ajatakse taga mingid lapse õigusi, mis neid väidetavalt, millest neid koolis ilma on jäetud. Ja mul puuduvad faktid, ma lihtsalt ütlen, et see kõik see, kuidas seda asja proovitakse praegu ajada seaduse tasandil, viitab väga sellele, et nad ei taha seda nagu välja öelda, aga asi on selles, et advokaatide vastu jääb koolidel jõudu väheks, ehk siis teatud nii-öelda instantsides see, kui kool ise keelab sellise asja ära, et see ei, ütleme, see ei ole piisavalt tugev. Ja mul on tunne, et asi on vanemates. Et kui asi puudutaks lapsi, siis oleks koolil ka õpetajal isegi tunnis võimalik vabalt öelda, ei kasuta ja kõik. Aga meil on olnud ilmselt siis piisavalt olukordi, kus lapsevanemad sellest teada saades on asunud protsessima, kes ametlikumalt, kes vähem ametlikumalt ja nüüd on tekkinud osadel inimeste tunne, et see asi tuleb ära reguleerida seaduses, sest muidu lihtsalt jääb koolide jõud nende õigust tagaajavate lastevanemate jaoks
liiga nõrgaks ja ma võib-olla ma eksin, aga see selle kogu selle asja suund näib väga seda moodi, sest ma kordan üle, mina ei näe mingit põhjust, miks kool ei saaks üks asju reguleerida enda sisekorra dokumentidega. No, vaata, need sisekorra dokumentid käivad läbi koole hoolikogu ka, on ju, kooli hoolekogu, mis, kus omakord on samad lapsevanemad esindatud. Noh, tegelikult hoolekogudega ei ole probleeme, aga Urmas on selles mõttes õigel teel, et koolid on sellist asjad üle väga mures, sellepärast, et noh, lihtsalt nendega juhtub täiesti uskumatud asju, tean ise ühte kooli, kus nüüd vast 4-5 aastat tagasi saabusid direktori juurde rahul olematud teise klassi õpilased, kellel oli kaasas advokaat. Ühtegi lapse vanemat ei olnud, aga advokaat ei ole kaasas. Loomulikult mitte need lapsed ise ei palganud seda advokaati, vaid need olid vanemad, kes selle tegid. Aga teise klassi lapsed läksid direktori juurde advokaadiga. No kuulge, see on ju absurd. Aga selliste absurdsustega koolid väga tihti peale puutuvad kokku ja alati leidub, eks ole mõni vaidlusimuline inimene. Aga kas nii spetsiifiline ja nii nagu ajastule omane asik, see on nagu proportsionaalne seadusega kuidagi kehtestada või? No, natuke ma tundub nagu overkill pisut. Võibolla, kui me, see oleneb kõik sellest, kuidas me hindame neid riske, et kui mida minister Sikkut on öelnud, et tema on öelnud, nimetanud seda nii-öelda tervise riskiks sisuliselt, et kui me hindame selle võrdseks tervise riskiks, näiteks, ma ei tea, veipimisega või mingis ükste asjadega, mida me saame, tervist kahjustavaid tegevusi me saame seadustega reguleerida, et kui me, see võib tunduda hetkel jabur, aga kui koguneb piisavalt palju, eks ole teadusliku materjali, mida meil võibolla juba on kogunenud, ma ei oska seda hinnata, et me saame seda noti telefoni võtta põhimõtteliselt tervise riskina, sest noh, väga paljud asjade tervise risk avaldub lihtsalt siis, kui sa need kasutad liiga palju. Et noti telefon võib olla üks nende hulgast, siis võibolla on see vajalik seaduse tasand, aga mulle tundub, et me praegu oleme lihtsalt jah, olude sunnil selles olukorras, et aga te ei saanud mu seisukohta, et nagu selle sisu osas, et vist ei saanud, jah. Mulle et oled nagu samast parteist, aga ei ole siis. Ma pigem natukene nagu olen, aga mulle tundub, et siin võiks olla mitte päris on-off, ehk siis nagu sisse välja lülitus, et kas siis null või mitte midagi, et võibolla on võimalik seda kuidagi selliselt vahepealselt reguleerida, sest näiteks kui on, noh, ma ei tea, vaja mingid vanematega pika vahetunni ajal mingisugust asja ajada, noh, võibolla siis võiks olla lubatud mingil määral. Näiteks mingi vahetund, kus see on lubatud, näiteks. Et, aga noh, see kõik on nagu siis sillisem selline reguleerimise küsimus ja mulle tundub, et jah, et ma, kui siin haridusminister on öelnud, et noh, need on kuskid nagu kuidagi nagu kaasaegse õppetöö osa või õppetöö vahend, siis noh, ma pigem nimetaksin arvutid selliseks asjaks, aga mitte seda pisikese ekraaniga telefoni. Selles mõttes, et ta saab olla, aga taaskord nagu kui ma olen suhelnud inimese, kes asjas kättpidi sees on, siis lapsed, kes kasutavad nuti telefoni, tähenda, et nad oskaksid kasutada nagu arvutit ja päriselt nagu arvutist teha asju, mis on eluks vajalikud. Ma ei tea, dokumenti vormistada, googeldada, üldse aru saada, mis asi see internet on, sellepärast, et telefon on äppide põhine, see on hästi nagu lihtne seal niimoodi mängu laadselt liikud ringi, aga sellist nagu oskust, et ma ei tea, trükkida, oma nimegi sisse trükkida, üldse aru saada, et kas mul on meiliarjas, mis need paroolid, kuidas see üldse kõik töötab. Digisuutlikust see ei kasvata liiga palju. On, aga ma arvan, et kui on meil saata... Kas me ühe asja või minelda, nutikas ja demagoogia huviline minister ütleks, et see kõik on julgeoleku risk sellepärast, et Vene propaganda tuleb nutitelefonidest kooli. Sest nagu ma olen öelnud, et siis ei julgeoleku on igast teemast kolme äärmisel juhul viie lause kaugusel, aga kuna aeg surub meile takka, siis lepime kokku, et meie saate seisukoht on, et nutikeel koolides on õigustatud, aga kas see peab just olema kehtestatud seaduse tasemel. Aga suur tänu kuulejatele... Kahjud meil aamritele, et selle peale tahaks praegu... Päevakorra saates võiks aamer olla. Aga suur tänu kuulejatele, kuulake meid Delfi taskust, Spotifyst, Apple podcasti keskkonnast, Delfi veebist, Maalehe veebist, Ekspressi veebist, Grete Lehe, Purmas Jaagant ja Indrek Riik oli stuudios ja nädala aja pärast kuuleme jälle. Päevakord.